Segunda-feira, ohin, Universidade Nasionál Timor Lorosa'e hahú loke rejistrasaun hodi simu estudante foun tinan akadémiku 2024. Vise-Reitór ba Asuntu Akadémiku, Samuel Freitas, informa, atendimentu ba prosesu rejistrasaun kada fakuldade sei iha loket ketak-ketak, hodi simu estudante foun sira, hodi evita estudante sena malu iha fatin ida. No wainhira estudante sira foti ona fixa de planu de estudu nian, signifika sira hein de'it ona tuir orientasaun akadémiku nian, tuir kalendáriu orientasaun sei realiza iha fulan Marsu nia laran. Iha mós objetivu husi orientasaun akadémiku atu estudante sira bele koñese di'ak liután estrutura sira iha kampus akadémiku UNTL. Ita tau loron tolu ba fakuldade tolu hanesan ne'e, hamutuk. Loket ne'e, imi kuandu haree iha ne'ebá, loket ne'e bolu dehan fatin be simu atende alunus ne'e, iha fatin ne'ebé maka fó formuláriu atu ba selu iha banku. No mós fatin ne'ebé atu fó fixa planifikasaun estudu ou KRS. Ne'ebé iha ne'ebá ne'e por fakuldade, loket ida ba kada fakuldade atu bele atende ba tantu fó formuláriu komu orsida simu KRS ne'e. Ne'ebé baibain tinan-tinan ita-nia preokupasaun maka oinsá alunus ne'e labele hobur, butuk tanba sempre ida-ne'e maka la'o tinan-tinan. Halo, entaun iha kampus sentrál ne'e estudantes uitoan mak halo. Estudantes foun sira bá fali banku ida naran, banku ida BNCTL iha obrigadu barak ne'ebá ho ida Golgota. Entaun ita bá, ita sira preenxe hotu formuláriu, sei bá selu iha ne'ebá. Munisípiu mós bele selu, só ke sira iha ne'e tiha ona signifika sira la presiza bá fali munisípiu, sira bá iha ne'ebá ne'e. Bá iha ne'ebá, depois kuandu selu hotu tiha, halo tiha pagamentu, depois sira foti ida-ne'e mai simplesmente foti KRS. I kuandu foti tiha ona KRS ou fixa planifikasaun de estudu, signifika sira hein de'it ona tempu atu halo orientasaun akadémika ou akollimentu estudante ne'ebé tuir ita-nia kalendáriu ita planu ba 7, 8, 9, ne'e. 7, 8, 9. Mas ita atentu hela katak ita agora halo inskrisaun hahú dia 12. Planu remata iha dia 23. Importante mak ne'e, alunu sira tenke, sira ne'ebé naran sai, haree avizu, iha vontade atu mai, agora loron la manas, importante mai baris, mai halo tuir iha tempu ne'ebé ita fó para bele halo tiha inskrisaun. Depois to'o ba 23, mai ita haree katak presiza, ita nafatin akomoda, saida, tempu sei iha atu fó tan halo tan. Entaun, orientasaun akadémika ne'e nesesária, ne'ebé ita sei halo loron tolu, 7, 8, 9 ne'e data inisiál, para alunus ne'e bele koñese estrutura, bele koñese sé mak reitór, sé mak vise-reitór, se lae ita liu mós ema la hatene sé ne'e. Depois koñese UNTL ne'e saida, UNTL nia kursu hira, ami-nia kursu agora hamutuk 43 ona, antes 41. Tinan ida-ne'e, ho sira-nia inskrisaun ne'e loke tan tiha kursu rua foun, Sosiolojia ho Siénsias Florestais. Enkuantu Santiago Carlos Sarmento hanesan kandidatu estudante UNTL, sente kontente bainhira ninia naran sai iha UNTL, no bele kontinua ninia estudu iha nivel universitáriu nian. Di'ak, ha'u nu'udar estudante foun sente kontente tanba ha'u mai rejistu iha ne'e. Nu'udar estudante foun ha'u naran sai iha UNTL. Ha'u orgullu tebes tanba inan-aman dala ruma ladún iha kbiit atu suporta ha'u, wainhira iha eskola privadu sira, wainhira ha'u naran sai iha UNTL ha'u sente kontente. Ha'u hili edukasaun tanba razaun husi profesores atu hanorin alin sira. Menus uitoan be ha'u iha aldeia hanesan ami-nian, menus uitoan kona-ba profesores sira-ne'e, ne'e mak ha'u hili edukasaun. Parte husi ne'ebé mak ne'e? Husi Ainaro. Mai, Maubisse. Reportajen Nova Magno, Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.